การมีอินเทอร์แอคทีฟกับลูกค้าให้เขาสามารถเข้ามาทดลองทดสอบรังนก PrimaNest เนี่ยมันมีอะไรพิเศษมาเทสนะคะรังนกเนี่ยที่มันเพียวที่มันบริสุทธิ์ไม่มีการใช้สารเคมีไม่มีการใช้สารพอกขา 100% เนี่ยเราต้องการจะทำให้เป็นเบิร์ดบาร์แห่งแรกของเอเชียPrincess Prima, she's very intellectual and she's very international. She can live anywhere in the world. She's beautiful from inside out. I'm a huge fan of the serum and also the overnight mask, and I think it's because I travel a lot and I'm on the plane a lot. The good thing is you don't look like you're wearing a mask. Like it's just like putting on a cream and then waking up and basically walking out of the plane with the mask. When it comes to BirdNest, eating it as well as putting it on your face, you're getting that internal freshness as well as the outside freshness. I love it.